Right, mizuzu ma-38 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi yaka-11 o'clock sinoDr Gcobani Thuswa. Namhlanje ke sincokola ke nge-World Sight Day. Doc, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Good morning, msasazi. Ndiyabulela nam uba bakule nkqubo again. Mandibulise nakubaphulaphuli beVukani Community Radio. Ndizibulisela ngokupheleleyo. Ndiyabulela. Thank you very much. Doc, World Sight Day kwenzeka ntoni namhlanje? Thank you very much, msasazi. Mandiqale ndicacise le nto. World Sight Day lusuku eluye lubhiyozelwe or luqatshelwe worldwide ngolwesine wesibini kwinyanga kaOkthobha every year. Uzawukhumbula ke msasazi uba seyingulwesine wesithathu ngoku, bekufama sibe nayo le ntetho kwiveki ephelileyo ukuze ndithethe into ebali, kodwa ngenxa yezinto ezi-associated ne-World Sight Day ndabe ndixakwe izinto ezininzi. Besi-opereyitha izigulane phaa eFrontier kule veki iphelileyo ususela ngoLwesihlanu uyotsho Sunday, all in line with the World Sight Day. I-World Sight Day le yintoni? Njengoba ndisitsho ndithi lusuku oluqatshelayo worldwide, iqale phaa ngo-2000 by i-Lions Club International, yadibana ke ne-International Agency for Prevention of Blindness. Yade yahluka le vision ya-incorporatwa ku-Vision 2020 ka-World Health Organization, apho i-plan was to eradicate all preventable blindness by 2020. It's a very ambitious task which was done then. But then World Sight Day, as it happens yearly, as it is observed yearly, it's meant to look on, or rather promote abantu ukuthi bazi ngamehlo, raise awareness ngokubaluleka kwamehlo. It serves to remind ne-authorities ukuthi amehlo abalulekile. It helps to demand la as eye health services globally. Because of that, you will find that nge-World Sight Day sonke internationally bantu ba-involved kwi-activities that promote ukuphila kwamehlo. Now, i-World Sight Day iminyaka le iye ibe ne-theme yonyaka nonyaka. I-theme specific to that. Ndizakwenza umzekelo. Kulo unyaka i-theme ye-World Sight Day ibi-promotion yamehlo, or i-promotion of taking care of amehlo abantwana. Abantu bamehlo esibaqhelileyo banengxaki ngabantu badala, kodwa kulo nyaka i-theme was more focusing on abantwana. What do we mean by that? Omnye umntu uzawubuza, why abantwana? Uzawukhumbula ke msasazi ukuthi abantwana sizawubalibala nabo banganeengxaki zamehlo. Umzekelo nje ngulo woba abantwana esikolweni angaboni umntana kanti unida izipeks. Umntana angazithathi izipeks uba uyikuhlekwa ngabanye kunezipeks. So i-theme is meant to destigmatize some of those things. Ukuthi abantwana bakhathalele amehlo abo, bayothestwa, bafake izipeks abangaboniyo. Then there's other things ke endizawuthi ke ndithethe ngazo xa sesiqhuba ukuthi zintoni ezinye ezibalulekileyo ukuthi umntu athi take care of amehlo abantwana. Bendisazama nje ucacisa nge-World Sight Day. Okay. Before siqhube, Doc, I hope le voice note it's all about le nto sithetha ngayo ngoku, but ke masini. Molweni msasazi, molweni Chuma. Chuma, hayi mna ndifuna ukuthi nje kuwe nakuDoc ndiyabulela kakhulu. Bulela kakhulu kuDoc umsebenzi wakhe awenzayo, kuba ngona ndingenile ke ndichaza ngenkosikazi yam engaboniyo. NgoMgqibelo ke nge-12 kuye bekulolu hlu lwabantu ebebe-opereyithwa. Elo lihlo ke ngoku liyabona. Ndithe enkosi kakhulu kuDoc, ndithe enkosi kakhulu nakuwe Chu, nangenkqubo nakwiVukani, ndibulela kakhulu. Unkosikazi wam uyabona ngoku, enkosi. Enkosi kakhulu. Doc, this is a compliment from umphulaphuli. Uyabulela about these services esizenzayo, uthi nge-12 ke umfazi. I'm not sure if uyasamkhumbula na umphulaphuli lo. Ndiyakhumbula ethetha, ndathi makawufika phaa. Ndizawubulela kakhulu nam msasazi apho, ndibulelele nale ndawo ndiphangela kuyo iSabona. Ndanditshilo ndathi abantu abaphaa, ndiyayazi limitations zikhona, kodwa noko ngabantu abanomdla kakhulu ekupromowutheni ukuthi abantu babone. Ndiyavuya ke xa turn around time apha kutata nekhaya lakhe iye yakhawuleza ngolu hlobo ikhawuleze ngalo. Ndiyakuvuya nam kwelo cala. Okay, thank you so much, Doc. Masingene ke, Doc, apha kule sincokola ngayo. I think uthi sizawufocusa more on ekukhathaleleni amehlo abantwana. Yes, Msasazi. That's the theme for this year. Njengoba ndisitsho ndithi kuye ku-adoptwe ii-themes ezohlukeneyo unyaka nonyaka. Kweminye iminyaka like 2014 kwakuthiwe "No more avoidable blindness". Now that means kukhona i-blindness esinozitshintsha, kukhona esingenazitshintsha. So that was the theme for that year. But this year the stance was looking at abantwana. Njengoba ndisitsho ndithi abantwana i-priority ye-vision iye ibekwe ecaleni because usually baba right. Kodwa kukhona abantwana abayawusokola esikolweni, njengoba ndicacisa ukuthi kanti akaboni kakuhle, unida nje simple specs. I-optometrists are there, enza izi-specs akwazi abone. One of the things ezithe zenziwa over the site was to make abantwana babe ne-competition of designing specs that I would call, I don't know whether this word funky or that are acceptable to them, for this year, and the competition where one would win with i-design yakhe intle or what, so that into yezi-specs ingabi yinto wrong. Now abantu ke banalaa misconception yoba ii-specs zimosha amehlo. Not, in the contrary, they help amehlo as long as umntu enxiba laa prescription yakhe ifanele yena. Ibalulekile ke loo nto. So ii-efforts this year was to raise awareness ukuthi masiwakhathalele amehlo abantwana nabo kuba abalulekile. Now, talking about that, there are other things that one would put as tips in taking care of amehlo abantwana. Njengoba uyawukhumbula ke msasazi, siye sihoye abantu abadala kakhulu because it's obvious nawe msasa uphulaphule besitsho. But abantwana bona ba-affecteke kanjani? Iyenzeka ngenye ixesha kanti umntana uzalwe enelihlo elingekho right. Now xa engakhange ayotshekishwa kwa-early, loo nto ayinawubonwa. Ifuna ke ngoku uthini, siyazi ukuthi kubalulekile ukuthi umntana besebancinci kufanele ukuthi bakhe baye bawuthestwa ukuthi amehlo akhula kakuhle na. That's one. Two, zikhona ezinye izinto, especially our day and age. Zakwenza umzekelo, bambalwa abantwana ngoku abangakhuli nee-tablets nee-phones. Zizinto ke besingenazo thina ngexesha lethu. Zirayithi zonke ezi nto, njengoba ndizawuthi esikolweni banikwa ii-projects, zitshekishwa ezikhompyutheni, but kubalulekile abantwana bayazikhathalele amehlo abo, bayazi ukuthi ethubeni ezi zinto ngexesha ziyawastreyina amehlo, khona ubungozi ngazo, overexposure to blue light. So we want to encourage laa nto ithi screen off. U-screen off ke ngawubeka itablet umntana awudlala phandle. Sifuna uyibalulekisa loo nto, abazali mabayazi ibalulekile. Omnye umntu, besides the damage on the eyes, ufuna umbukela umntana xa ehleli ejonge le nto ukuthi uyibeke ndawoni na. Omnye uyibeke apha phambi kwamehlo akhe, ithetha ukuthi loo nto akakwazi uyibona iphaa kude. Seyikunika already ukuthi ikhona ingxaki anayo lo mntana yokungaboni kakuhle, either u-short-sighted, but kufuneka um-attendile. Ugqithe apho ujonge ne-posture le bahleli ngayo. Ugobile, uhleli kakubi, that is not healthy in the long run ma ezawuqala ukwenza ezo zinto zinjalo. So kufuneka uzijonge. Then there is another important thing ke msasazi, ndiye ndithi xa ndiyicacisa ndithi ubuya ukukhumbula ujonge kubantu baseChina. Japan, China, most of them uyabona banezi-specs. Isizathu soko aba bantu bayiteknoloji kwizinga eliphezulu phaya. Besebancinci nje banezaa specs zithile. Now, the recent research is that if you want to prevent or khusela ukuthi i-short-sightedness ingendeli, that is, ingaprogress, ukuthi abantwana maba-encourage ukuthi mabawudlala phandle, mabayeke i-screen. Otherwise, being on the screen all the time, it promotes i-progression ye-short-sightedness. So it's a measure ebalulekileyo kumehlo omntana ukuthi anantsike. Ndifuna ukunika enye into ebalulekile. Abantwana these days, njengoba sizama u-encourage also the screen off, xa beyolala ufike bengene nezifowuni zabo nee-tablets phantsi kwengubo, oko kujonge apha, amehlo akhe are-glued to that. Xa kufuneka ngoku eseklasini uyazela udiniwe kuba waze ulele kancinci, yena uhleli uthetha neetshomi zakhe nantsi ke. So ibalulekile laa nto uba siba-discourage. Yes, umsebenzi wam mawenziwe kuyo, kodwa some of those things are not helping in the process. Ezinye izinto ezibalulekileyo emehlweni ngokokwethu njengagqirha bamehlo sizayibalula lapha kuthi. Siyababona bakhona abanye abantwana benamehlo besebancinci, amehlo abugqwim, la mehlo ajonge emacaleni angajonganga ngqo omabini. Iyalungiswa ke laa nto, msasazi. Kukhona ii-operations esiye sizenze, especially ukuzama owenza amehlo abe straight, sithi si-squint correction. Now, ma ingenziwanga ngethuba elifanele, umntana uyakwazi uba ilihlo lakhe uthi xa emdala kuthiwe it's a lazy eye. I-lazy eye ke xa sewumdala ukwazi ukuyitshintsha, uyitreat, bifama itshintshwe kwangethuba phaya, alungiswe amehlo athi mna. So abanye ngelaa xesha lethu abantu babeyekwa nje, but kubalulekile ke ngokuthi awatshekishe, aziswe, alungiswe. Ezinye ke into ezibalulekileyo, msasazi, zinto onokuzijonga zisimple, ukuthi sizi-encourage ukunxitywa kwe-sunglasses just to protect amehlo elangeni eli-strong, not kubantwaneni kuphela. Andithethi xa ndithetha ngee-sunglasses ke, andithethi ngezi-sunglasses zimnyama zide zibenze umntu abe ngathi ngutsotsi. Ndithetha ngezinto ezi just nje to dim, to avoid i-UV light. Then xa ndiza kugqibelisa, msasazi, apha ebantwaneni, siyayazi abantwana ngabantu abathanda ukudlala, kodwa ke kubalulekile nowakhusela amehlo abo ezingozini. Iingozi ke zininzi, ii-chemicals. Ukhona umntana bendisandomtreata apha kwii-rooms zam efake i-glue itsibele emehlweni. Abanye, ndizayiphinda, msasazi, ndiyicacise laa nto, especially this time sisiya kuDisemba, leyosebenzisa ezi zinto nithi zii-crickets, ezi nto bazidubulayo phaa ngeChristmas nangeNew Year. Siyawuzidiscourage kakhulu. Kuthi ke xa umntu enyanzelekile asebenze ngezinye zezinto, kufakwe ezaa goggles zokhusela amehlo, especially xa usenza ezo nto. Abantu abadala naxa besebenza ezaa nto zowugrinda, bawakhusela amehlo, ukhusela iingozi zamehlo, kuba ngelinye ixesha ezi ngozi zithi xa zenzekile zi-end up zinganyangeki. Ndigqibelise ke, msasazi, ndiye phaa kwidiet. Idiet ibalulekile, sizawubalulekisa ezaa colourful vegetables ukuthi zibaluleke nangoku, ukuthi xa umntu esebenzisa zona iyawanceda amehlo akhe in the long run, abo carrot, abo greens, all the colourful ones, mandizibeke kanjalo, ekubalulekeni kwamehlo. Mandime apho, msasazi, bakho imibuzo ukwenzela uba sizoyithatha ukwenza sibe specific. Yes. Anamibuzo, Doc, apha phambi kwam. Let me just quickly check. Okay, I think I do have imibuzo. But before ndithathe questions from abaphulaphuli, Doc, kukho i-question ekudala ndiyigcinile yomphulaphuli apha owayebuze into yobana ingaba uyakwazi na ukongulwa amehlo before uconsulte kwinto okanye before u-opte. For into yezipeks iyakwazi ukwenzeka into yobana ube nengxaki yamehlo, kanti kudinga nje into yobana ongulwe amehlo akho, then aphinde amehlo akho abe right. Okanye xa unengxaki yamehlo, the only option esinayo kukubana uyofaka izipeks? Ngumbuzo obalulekileyo lowo. Mama, ndiyibeke ibe nje, msasazi. Ii-optometrists out there zikhona as primary eye care givers. Ndithetha ukuthini kanjalo? Ngabantu abanceda izinto zokuqala zamehlo. Nakuthi ke xa unengxaki yamehlo uye ku-optometrist, ikubone i-optometrist ukuthi hayi, amehlo akho anida nje izipeks, ikunike izipeks. Hayi, amehlo akho wena afuna ukongulwa, akuthumele ugqithe uze apha kuthi sikongule. So kuyaxhomekeka ukuthi umntu undawuni na nengxaki yamehlo. Kodwa eyona nto ilula kuqala kwi-optometrist, iza kuthumela ngokukhawuleza ukuthi ha, wena u-need eye specialist, gqitha yiya phaya, awu-need, because izipeks azizukunceda. So bayakwazi uassessa iingxaki ezilula, ezo ngxaki zinida i-eye specialist, bazithumele kanjalo. Andaba ndikuphendula kakuhle namsasazana? Kakuhle kakhulu, Doc. Masive lona umphulaphuli, yena ubuzawuthini? Hayi, ndingumphulaphuli. Ndicela uDoc aze asichazele uba ufumaneka phi phaa eKomani, ngoba nam ke ndinalo ngxaki yaloo mehlo oyiswa lilanga. Xa liphuma ilanga ngathi ayaphandle, ndigcwale phaa ebusuku andiboni, ndibona nje kancinci apha encwadini, andiboni normal. Enkosi. Doc? Ndivile umbuzo, msakazi. Iindawo zimbini endifumaneka kuzo. Number one, ndikhona apha kwii-private rooms zam e-63 Prince Alfred apha eQueenstown. Inombolo ke, msasazi, uzayicacisa xa sesigqibile. Ndizayibiza nje kuba umphulaphula ekhona, ndithi ngu-045 838 02 1208. But ke uzawundicacisela ke, msasazi, xa sesigqibile apho, kuba ndiyathemba ukuthi unazo ezo numbers. Okwesibini, umntu ongafuni uza apha kwi-private, siyafumaneka phaa eFrontier Hospital. Kukhona i-eye clinic ekuthiwa kusesabona apho kujongwa khona amehlo. Ingxaki nje khona, umahluko between mna nabo is that ithuba lokubonwa phaa lisenothatha libe kude kunoba bendinokubona early mna kwii-rooms. Ngenxa yantoni? Abantu abaya kurhulumente baninzi kakade. Kodwa ke siyababona abantu phaa, siyabanceda phaa, njengoba sowuvile notata ebulela uba encedakele phaa eFrontier. Shabukethe. Masive lona umphulaphuli, uzawuthini yena kweli cala. Hi. Molweni, ndiphilile mna khona. Bendicela undibuzele apha kugqirha wena kum into yoba yintoni le nto ekuseni amehlo omntana angavuleki msinyane, abonakale xa evukayo. Doc? Mr. If Ndivile, msasazi. Umbuzo uthi amehlo awavuleki ekuseni, abone kade. Ewe, zikhona izigulo eziba khona, zingezo zigulo zikhulu, kodwa kubalulekile ukuthi umntu a-assesswe, anyangwe. Sithi xa siyibiza sithi zinto, omnye ufike nentongo or sticky discharge, kunyanzeleka omnye ude umntana umvule ngezandla ukuze abone. So uye anide nje treatment on that, umntana abe bhetele. But zizinto ezokunzima ukuzichaza emoyeni ukuthi you need this or you need that. It's best to be assessed ukuthi kwenzekani apho, what type of a problem. But as I said, it's very common to have intongo, amehlo angavuleki. Abanye ude ufike amehlo ebudumba apha ekuseni, kube nzima ujonga. Doc, quickly nje, ndiva uthetha ngendaba ye-sticky discharge. What is that? Can you please elaborate a little bit more? Yes, please. Ndithetha ngo-sticky, izintongo basically, because i-discharge emehlweni ziyohlukana. Kukhona i-discharge le i-infection, inyanzeleka uba unikwe strong medication, njengoba sithi ziyohlukana. Kanti iintongo ezi ikhona i-treatment enokunceda, ingekho ingatsho ukuthi kanti yi-infection enzima le yenzeka emehlweni akho. So zizohluka nje. Doc, wethu, I'm not sure if unayona into that you would like to say before sivala, otherwise I'm done on my side. Thank you very much, Msasazi. Into endizayigxininisa nje kubazali ukuthi njengoba benditshilo ndathi i-theme kulo nyaka ibijonge abantwana, ukuthi abazali mabaqalise bawakhusele amehlo abantwana ngokuthini. I-step sokuqala ukuba uyithathe ayo-assesswa ukuba kukhona into oyikrokrelayo, nabo bangakwazi uba bancedeke. And now the first step is to get assessed, but then the next one would be to have regular check-ups ukuthi mabajonge. Okwesibini ke, msasazi, yile ndiyichazileyo ibaluleke kakhulu this time around, ukuthi abantwana mabayazi ukuthi izi-specs ayizo zomosha amehlo. Nabantu abadala bacinga kumosha amehlo, ayiko kumosha, kuncedisa amehlo. Umntana ongaboniyo o-needa izi-specs makazinxibe ukwenza uba azokwazi ukufunda kakuhle apha. Owesithathu, yes, kids must go play outside and do less of the screens when it's not necessary, because kaloku izi-screens sisazawuzijonga emisebenzini yethu, ukwenza umsebenzi wesikolo and all that, but let's limit the use where we can. Thank you very much. Doc, quickly nje before ndikuyeke uhambe. Ukungulwa kwamehlo kunayo into yokwenza ne-age? Mhlambi kuthiwe umdala ngoku, so there will be complications xa sikongula amehlo. Can you please explain that nje very much quickly? Thank you very much, Msasazi. Yes, it's important ukuthi umuntu ozawukongulwa assesswe. I-cataract on its own, eyona ixhaphakileyo sithi yi-old age cataract, means ibakho kumntu omdala. But the operation itself is very safe these days because nomntu ongulwayo akalaliswa ezaa nto zinomenza umntu abe at risk. So nabantu abadala kakhulu bayongulwa kunjalo nje. Omnye umntu ufike ene-confusion, athi ke ngoku xa sele ongulwe abone impilo yakhe ibe bhetele kakhulu. So andifuni ke abantu bagcina abantu endlini bathi badala banawukongulwa. Kubalulekile ukuthi babazise bongulwe because iyabatshintsha impilo yabo kakuhle. Okay, so Okwesigqibela, yes, Msasazi. Continue. Qhubeka, Doc. Okay, ndiyandabulela. Okwesibini, ndiyafuna uyichaza ukuthi nabantwana iba khona izigulo ezininzi ukongulwa ebantwaneni, nangona zona zingaxhaphakanga. Eyona ixhaphakileyo ngabantu badala. Leyo yinto e-specific ekufuneka siyijongile, kodwa iyenzeka ngokuba umntana ngexesha azalwe naye funa ukongulwa. Thank you, Msasazi. Doc, siyabulela wethu kakhulu ngexesha lakho. Ube ne-weekend emnandi. Thank you very much, Msasazi. It's a pleasure to meet you again. All right. Right. Thuswa, i-eye specialist based in Queenstown, besincokola ke namhlanje nge-World Sight Day. Masivale ngohlobo. Variety.